Bahai khe accident wngmani? Ang saimanya, ang abo thujak se. Bo jaga accident wngmani? Khoyolpur wansa. Ani accident do, accident do wng, naki rok khe bui bai khe phunu mungsa se khaijak. Abo tak bui do wngkha, kisa uklogo nangkhano hwnwi sale sao, hwnkhe tabuk saimaliya tamo se. Kebo bujakma rok le saida mano? Kebo bai bujak. Saimanya. A uklogo buini gari kuno nangkha, amtwi da? Amtwi wngkha. Hwnkhe amtwi khe accident wngkha hai ta? Nok khe biyangni thangwi tongmani? Chwng yango hospital o no uko je thwinaini bini buaino jeha rang riphaina hwnwi phailaimani. Boro jaga phaimani? Oro GB o no. O GB ni kiphilwi boro jaga wng? GB o teha phaiphuru se. Phaiphuru do wng? Boro jaga wng accident? Khoyerpur. Khoyerpur o. Ene para khe boro? Para Khumulwng. Khumulwng. Ene o thwinaini mung khe tamo sa? Mujesh. Norok khorok bwswk tongmani gari o? Char jona. Char jona ni, char jona bising bo khe thwikha. Chaloknai khe sabo chalok sa? Chaloknai ang no chalok. O, nwng khe kunu wngliya? Ani yakung baikha. Yakung baikha. Hwnkhe tei khoroktham khe bo wngkha sa? Khoroksa khe to thwikha, tei khoroksa khe to kisa dukhu manwi bo hai suri thangkha. Tei khoroksa bwrwi tongo, bini khe saimanya ang bomo hai wngkha. O. Nini mung khe tamo? Kishan. A je tei bwrwi khoroksa khe? Tasing. Mung se pogwi tongkha. Bo, abo tai je thwinaini bini dol se. Abo ang siniya ta. Bo bo phaimani na Agartala o? Doctor phainai phaibo da? Doctor phainai phaibo da? Bo jaga pa, Khumulwng ni para? Khumulwng a forest office ni opposite. Forest office. Bahai khe wngkha, nok khe bahai khe khobor mankha? Khobor ma mankha chwngbo saimanya do. Ego tini prai 4ta phung siri siri oroni kaisa TSR khainai. Bo saho puila phone khai hwnkhe number siniya, receive khaijakya. Hwnkhe ulo khe bar bar khai hwnkhe ba, pas soi bar. Tarpore receive khaimani pore hwnkha khe olo bo sakha, "Nwng amtwi phonanai se sini Mary no, sini bo nini tam kwlai?" Hwnkhe ang sakha, "Ani bai kwlai o, tam bumtwi khobor?" Hwnkhe borok sao, "O, borok bike accident, gari accident wngwi hai khe, tabuk bongni khe phan kwrwi." Hwnkhe ang bo saimanya, ani oro duty kwlai rijak. Oboni pore hwnkha khe oro Tiprasa rok char jona accident wngwi phaio. Hwnkhe borokno nainani akonai kebo kwrwi. Mane bong logi borok kwrwi ta. Hwnkhe ang thangwi ano doctor rok sakha, nurse rok phai kisa help khlai ri hinwi. Hwnkhe bo phaiwi romkha, hwnkhe help bo khlai. Oboni pore ani bai kok rok saimanya wng tongkha ra, lengwi akoi. Hwnkhe oboni yagulo srapsa tongkha, hwnkhe bo bini phone number rwkha, phone hwnkhe nogo kabujak wngya. Phone number rwkha hwnkha khe, phone number rwmani pore call khaio kha, hwnkhe bai to kok saimanya bono sakha, bo kok samani pore hwnkhe, tarpore se chwng saimanbaio, saimanmani yagulo eko aswkno. Nwng khe tamo khai? Ang de, ang khe tabuk eko para rok samung khai. Para khe borok? Para hwnkha khe Bodro Misir para, Jirania NIT side. A borok accident wngmani khe koita o rok wngkha? Obo hwnkha khe ang bo saimanya exact time. Mane unmani bo Unmani tamo sanai tabuk bai no swngma bo bai bo saimanya kho. Hwnkhe bo ang time rok le saimanglak. Emne wngma khe miya horo wngo. Nini ma, nini bai ni mung khe? Bai ni mung Mary Debbarma. Bo khe tamni bagwi horo phaimani o? Horo bolte borok hwnkha khe iko mela o thana hinwi phailaimani. Hwnkhe tabuk khe nini bai kok rok bo saima hai kisa misa? Emne kok saimano khorang kotor khe saimanya ta, amo ekdom ni komjor, mane hai ser ser ta khunju gana twlangma khe. Acha, nini je bai song accident wngmani gari sokchajak khe nukha, a sokchajak masa bumai ma tong nok khe gari khambai ja thangkha na bui bai ja sokchajak kha na bahai khe sokchajak kha na gari? Ani mote hwnkha khe abono ta tam hwnwi ang bo kaham khe saimanjaya. Engine hoite da, karon hai phuru glamo gari nugwi hai khe, engine hoite da hor basa kha ya, sokjagwi phano mano hai khe, sure rwi saimanya ta. Nini mung khe tamo? Ani mung khe Sumit Debbarma. Nini bai ni boyes hwnkhe bwswk rok khana? Bini de, Nini ko tabuk 25 rok wngkha. Amo tamo khai tongmani bai? Bai je, bai ko college pai akui tabuk eko MA khaina nai. Khorok bwswk tongmani borok je gari accident phuru? Oro hwnkha khe eko char jona. Char jona ni bisingo joto da khoroksa thwikha hinwi khna mani abo khe? Khoroksa thwikha hinwi khnao. Je thwinai ni bini bihik da, bini logi song oro phai malai ano sai khna. Mane oro GB accident khaikha. Norok khe bahai khe khobor mankha, nwng khe saboni guardian? Ang hwnkhe tabuk Kisanyani bini kumui kwlaio. Hwnkhe ang khobor mankha prai 3:30 abo hai rogo khobor rwjakha. Hwnkhe phailaikha, chwng guardian bai phailaikha. Phailaikha hwnkhe oro manphaikha. Hwnkhe lamao no gari le nukbukha khamjak. Haphano chwng aphuru kunu naibiya kho. Hwnkhe phai oro nukphaimani borok kwlai laijak. Hwnkhe eko chwngbo logi logi kisa saijo khaikha, wngkha khaikha. Khaiwi hwnkhe masa khe to bo to thwisugwi no thangkha. Thwi thangma pore eko tei baki hwnkhe to yakung baijak. Hwnkhe eko abo hai rok ta. Hwnkhe driver hwnkhe to motamoti kisa cholikha. Suti mani pai gra kha. Acha, acha, gari khe tamo gari? Gari I-20. A gari to khamjak khe nugo, ang to uansuk norok khe tamo uansuk khe. Ani mote khe gari hwnkhe ang bo jaga no thangwi naikha, gari khe omo kisa sokjakmani mari khe mano. Ganda rok khe ki, ba nok huk rok ganda rok to tong? Nok rok kwrwi kunu gana o. Kisa hachal khaiwi. Bo hai khe uansuk khna nwng, omo sokjakmani ba? Abo accident wngwi bui khwnai phaibai sokjak khna, abo twi khe uansugo ta. Mari kisa abo hai kheno mano. Kintu gari to hani khamglak khaima. Haino khamya gari to, haino kunu khamna se moto ya ta gari. Hwnkhe buphango thutaikha, hwnkhe abo khe khamjak mankha. Amo a je accident wngmani amo khe Tiprasa area o da naki ma? Na, wansa area o, Khairpur abo gas agency yo petrol pump gana o. Gas agency ni swkang da? Swkang, swkang. Acha. Sogya sini. Oh, sogya swkang. Sogya sini. Acha, nwng, nini mung khe? Ani mung Magarai Debbarma. Amne o thwinai rokni ba thwinai ni ba je accident wngnai para khe bo jaga? Oro Khumulwngo no. Abo ang bo aswk kaham khe sasokmaya Gagara para hinwi. Khorok bwswk tongmani aro? Borok khorok bwrwi tongmani. Bumung khe tamo tamo? Abo Kisan, Kisan, hwnkhe Anup, hwnkhe tamo Mujes, hwnkhe tabuk bo bwrwi hwnkhe Mary. Borok khe biyang thanglai tongmani amo? Borok oro GB ni, bini o je thwinaini bini kumui miya operation khaio. Hwnkhe obono borok nailaiwi phaiwi thang tini abo hai gothana wngkha ta. Bon kwmwi bumung o operation. Operation khainani bumung le ang maliya. Oh, bo khe GB ni tongkho na tabuk? Borok GB ni tongo, borok tabuk, bono tabuk postmortem khainai, hwnkhe ayang o bini party rok tongkho.